Ke a o dumedisa ngwaneso ka lebitso le matla la morena rona Jesu Kriste. Ke o amohela hape thutong ya rona eo re tswelang pele ka yona kajeno. Ka dijeno ke thuto ya 65 re ntse re tswela pele ka buka ya Mareka, Evangelia ya Mareka, mme re karolong e kgolo ya bobedi ya teng eo re reng ke tsela ya sefapano ho ya ka Mareka. Kajeno lena mo re tlo ho bua ka teng, re tlo araba potso e reng na e moholo ke mang? E moholo ke mang? Re tla bala palo ya rona ho Mareka kgaolo ya 9 temana 33 ho ya temaneng ya 36. Ha re bale ngwaneso, ke itse ke Mareka kgaolo ya 9 temana ya 33 ho ya temaneng ya 37. Sehloho sa mona se re e moholo mmusong wa Modimo. Ba fihla Kapernauma, ha ba le tlung, Jesu a ba botsa a re, le ne le tsekisana ka dife tseleng, empa ba kgutsa, hobane tseleng ba ne ba tsekile hore na e moholo ho bona ke mang. Hobane a dule a bitsa ba 12 a re ho bona, ha e mong a rata ho ba wa pele, e tla ba ya ka morao ho bohle le mohlanka wa bohle. Ya ba o nka ngwana a mme hara bona, mme ha mo sikile a re ho bona, e mong le mong ya amohelang e mong wa bana ba jwalo ka lebitso la ka, o amohela nna, mme e mong le mong ya nkamohelang ha amohele nna, empa o amohela ya nthumileng. Pala lentswe fela ha kana morena e hlohonolofatse ka Kriste morena wa rona. Amen. Momamedi le wena mmohi, mona moo re leng teng hona jwale, re ntse re le tseleng e yang Jerusalema, empa jwale mona leeto la hae le fapohela mona Kapernauma ha bo Petros. Mme moo ha ba kene ka tlung, ba tshwere dipuisano tseo ba hlileng ba botsanang hore na ha e le moo Jesu a ya Jerusalema, mme a sa boletse hore o ya teng, mme teng o tla nka borena, bana ba hopola ho tlo nka borena na hantlentle ho bona mona na ke mang ya moholo. Bana ba buisana ka taba hore na ke mang ya moholo. Ba ne ba sa dumele hore Jesu fela a tla bolawa teng. Seo bona ba neng ba se dumela ke hore o tla fihla a nka borena, mme puso e be matsong a hae, mme ka hona bana ba bua ka hore na ke mang e moholo, e tla ba mang ho bona mona. Ba bang ba na le pelaelo, bana ba le pelaelo ya hore hobane Jesu a kile a nka bana ba babedi a ya le bona thabeng mane, mohlomong e ka nna ya ba bano ba bararo bana tla ba le moetlo o jwalo wa hore ebe e ka ba e mong ya ka kgethwang hore ha Jesu a se a nka mmuso wa hae, ebe ba tla ba le lehlohonolo la teng. Bana ba botsa hore e seke ya ba bao ba fela ba tla ba moetleng o moholo mmusong wa Jesu o tlang ho ba eo hona a tlang ho ba morena ho ona. Jesu mona o ruta hore hantlentle ho bolelwang ka boholo, mme o boletse taba eo a e bolela ka mekgahlelo e mmedi ka tshobotsi ena. Wa pele mokgahlelo ke hore o bonang temaneng ya 33 ho ya temaneng ya 35, mme mokgahlelo o re ba sebeletsang ba bang ke bona ba baholo. Mokgahlelong ona wa pele, seo Jesu a se rutang mona ko ba sebeletsang ba bang ke bona ba baholo. Jwale mokgahlelo wa bobedi e leng temana ya 36 le temana ya 37, teng o supa hore ho sebeletsa ba nang le tlhoko e kgolo, ba nang le hona ho sebeletsa ba nang le tlhoko e kgolo ke bona ba baholo.
jwale ha re he temana ka temana ha ile mona re e fumane kakaretso ya taba ena ha re temaneng ena 33 he le ne le tsekisana ka difetseleng le ha ile mona a ne a botsa potso ena ha ile hantle ntle o na tseba hantle hore bana ba tsekisana ka eng bana ba ntse ba bua ka o ba utlwile hobane bana ba itebetse ha ba bua bana ba phamisa mantswe ba bua ha ba bua taba eo mme ha ba ka ba mo araba hobane bane ba swaba hobane bane ba re ebe morena Jesu o utlwile jwang ditaba tsa rona ha ho motho a kekeng a swaba ha elellwa hore seo a ntseng a se bua kapa seo a ntseng a se nahana se fihlile ho ye moholo ha ona motho a kekeng a swaba bana ba swabiswa ke taba eo di fihlile jwang ditaba tsena ho ye moholo ha re temaneng ya 34 bane ba tsekile hore na e moholo ho bona ke mang bana ba tsekile hore na e moholo ho bona ke mang mohlolo ke hore barutwa bane ba lakatsa ho ipeha ditulong tsa hlompheho bane ba lakatsa ho ipona ile batho ba fanang ka ditaelo mme batho ba diphetha bana ba lakatsa ho ipona ba ena le matla a tsamaiso ba nkile matla a tsamaiso a ka hodimo ha batho ba bang bane ba nahana hore ha ba le jwalo e tlebe ile ba hlomphehi mme ba le baholo sena wena moruti wa Yesu wena mmoledi wena mmui wa taba thuto tsena momamedi wa thuto ena kapa le mmui ke dintho tse teng tse ntseng di batlwa dikerekeng mona tsena tsa rona mona mo ba bang ba batang ba bonahalang ha ba bona ba qetella ba eba mona ha ba bang ba kgethelwa ditshebeletso tse itseng ka hara kereke ba bang ba ipatla hore ebe ke bona fela ba ka nkang tshebetso e itseng kapa ba tshepelwa mosebetsi o itseng kerekeng nthwena eo Yesu a rutang ka yona ke ntho e teng nthwena eo mareka e bontshang mo Phuthego ya Roma ka lengolo lena ehlile ke ntho e teng ha reng he temana ya 35 ha e mo rata ho ba wa pele e tla ba ya ka morao ho bohle le mohlanka wa bohle Jesu mona o bua phatlalatsa se kgahlanong le kutlwisiso ya batho ba bangata lefatsheng mme e sita le bona barutwa ba hae le bona e ne se mokgelo tabeng ena e moholo e le ka nnete ka moo Jesu a rutang ka teng ha se ho bolelang ha ho supuwa motho wa morui ha o bua ka boholo mmusong wa mahodimo ha o supi motho wa morui kapa ha o supi motho ya itseng pusong ya ka hodimo pusong ho thwe ke yena moholo ha o bolele jwalo mmusong wa modimo e moholo ka moo Jesu a bolelang ka teng ke e mong le e mong ya sebeletsang batho ba bang a bile a sa lebella ho putswa kapa hona ho roriswa e moholo mmusong wa mahodimo ke motho ya sebeletsang ba bang a sa lebella ho hang letho la moputso kapa hona dithoriso ha re hle re nke hantle taba ena hantle hore taba pele Jesu o re seo Jesu a se bolelang mona ha re batho ba lokela ho sebeletsa batho ba bang kapa batho jwale ba lokela hore ba yo sebeletsa batho ba bang ha na bua jwalo le barutuwa na sa bue jwalo jwale tsamayang lo ikgirisa batho ba bang lo sebetsa teng ha se jwalo se a se bolelang ke hore
ho hotle hore rona re utlwisise hantle hore o re batho ba sebeletsang batho ba bang ka boikokobetso bohle ke bona ba baholo mmusong wa mahodimo. Batho ba sebeletsang batho ka boikokobetso bohle ba bile ba sa lebella le hona ho putsuwa kapa hona ho rorisana mosebetsi ona ho sebeletsa batho ba bang ke ona ba baholo mmusong wa mahodimo. Ke taba ya pele eo. Taba ya bobedi eo e bolelang eo re lokelang hore re utlwisise le rona ka sena se bolelwang ke Jesu temaneng ena ke hore wena morena wa setjhaba, moruti wa heso kapa moetapele wa politiki, wa tseba o ka ba moholo tjhebong ya mmuso wa mahodimo ha fela o sebeletsa batho ka pelo ya hao yohle, mme o sa lebella ho putsuwa ke hona. Lehodimo le ka o sheba o le ya moholo ha fela o ka sebeletsa batho ba hlokang, batho ba senang mangwei, o sa lebella ho opelwa mahofi kapa ho roriswa. Hape o bontsha hore Mokreste e mong le mong ke seo Jesu a se bontshang hore Mokreste e mong le mong ya sebetsang ka tshebetso yona eo kapa ka tshobotsi eo o fela a le moholo mmusong wa Modimo. Ha re shebe hape taba ya boraro re ithutang yona ka temana ena. Taba ya boraro re ithutang yona temaneng ena ya Jesu ha bolela hore ya re etsetsang, ha o le hore ya re etsetsang didiba, ya re etsetsang marokgo, ya re etsang tlhwekiso ya matlwana jwalo ba baholo ka taba ya ho etsa jwalo. Ha bolele hore ka ho sebetsa mesebetsi yana eo o etsetsa batho matlwana, o etsa batho di-toilet, o etsa batho marokgo le eng ka taba yana eno fela so le moholo. Ha bolele jwalo hobane ho sebetsa, ha bolele jwalo. Ke nnete hore ba ka etsa tshebetso e jwalo ho fumanwe baikokobetsi ka hare ho yona. Empa se se bolelang hore ha fela dipelong tsa bona ho ka fumanwa dingongore, ba ntse ba ngongore ka taba eo ba entseng ba etsa le dipelaelo le mohono le ditaba tsa ho llela matla kapa ho roriswa le ho hlomphuwa. Batho bano ba hlolwa ke boholo bo Jesu a buang ka bona. Ya moholo ke mang? Taba ya bone tabeng ena, ha re ntse re shebile temana ena, lentswe le sebediswang mona puong ka puo ya sekgereke ke le bolelang mohlanka. Mme o tla fumana Bibeleng ya sekgereke ho buetswe ka diakonos, e leng moo re fumanang lentswe lena mohlanka, re fumanang lentswe mosebeletsi, re fumanang lentswe lena moruti, re fumanang lentswe lena motiakoni, mosebeletsi. Mantswe ao jwalo ka ha ngwaneso a le jwalo, mantswe a bolela jwalo, mantswe ana a tla fumana sebediswa haholo kerekeng. Jesu ka ona o bolela hore mosebeletsi kerekeng le bosebeletsi e leng ha se borena. Bosebeletsi kerekeng, mosebeletsi kerekeng ha se morena, mme bohle ba tshwereng mosebetsi o moholo wa boikarabelo bo jwalo kerekeng ya morena ke basebeletsi e seng marena, ke masebeletsi seng marena. Ba tshwanetse ho nehela bosebeletsi ba Modimo ka ho sebeletsa kerekeng ya hae. Ba tshwanetse ho nehela ka bosebeletsi ba Modimo ka ho nehela bosebeletsing kerekeng ya hae. Moapostolo Paulus lengolong ho ba Roma o re
kgaolong ya 12 temana 16 o re kgomarelanang ha mmoho ka pelo le nngwe, le se ke la lakatsa tse phahameng, le mpe le ipapise le tse nyenyane, le se ke la ipona bohlale. Bosebeletsi bona boholo ba teng, e moholo ke mang? Ke eo a fumanang a kgona ho ikokobetsa, a sebetsa ka boikokobetso, a itiela tlase tshebetsong, empa a sebeletsa ka pelo ya hae yohle. Ha re temane ya 37, temane na 37 e re, e mong le mong ya amohelang e mong wa bona ba jwalo ka lebitso la ka o amohela nna, mme e mong le mong ya nkamohelang ha amohele nna, empa o amohela ya nthumileng. Ha re sheba temana ena, ditemana tsena temana 33 ho ya temane ya 35, thuto ya Jesu e re sebeletsang batho ba bang, sebeletsang batho ba bang, e re ho wena sebeletsa batho ba bang. Jwale ha o sheba temana ya 36 le temana ya 37 teng, Jesu o re sebeletsang haholo bana le ba fokolang. Ka mantswe a mang, shebang batho ba fokolang. Thuto ena ha e ruti fela ka Modimo, empa o e rutile ha e etsa fela ka molomo, ke re ka molomo, empa o e rutile ka ketso. Ba mmone ha nka ngwana a mme hara bona, ba mmone ha mosika ka diatla tsa hae, a bontsha lerato ka ketso. Ke re karolo ya 36 ho ya temane ya 37 e re shebang ba fokolang ka hara motse ya lona, shebang ba senang mangwe, ba senang matla, mme hanghang ha le ba sika ka diatla, le ba sebeletsa. Ehlile boholo bo Modimo a Jesu a bo bolelang ya moholo ke motho ya jwalo. Jesu thutong ena o na fetola mekgwa e neng e etsa baruti ba molao ba pele ba neng ba sa fe bana tulo le sebaka sa ho amoheleha bosebeletsing. Thuto ena ke eo kereke ya e laetseng hore e etse ho hlokomela bana. Taba ya ho isa bana sekolong hore ba fumane thuto e tla ba thusa bophelong, ke se hlokwang ke Jesu ka sebelebele. Hona ho bolela hore tlhokomelo ya bana ke bosebeletsi mmusong wa Modimo. Ha bua ka bana, ha bolele fela ka bashanyana le bananyana, empa bua ka bohle ba lokelang hore ba sireletswe. Batho ba fokolang, e ka ba dikowa, e ka ba mefuta ya batho ba nang le bofokodi bo itseng, mohlomong ba sa boneng hantle, batho ba bofokodi bofe kapa bofe bo amang batho. Bosebeletsi wa hao, moruti, mmoledi, le wena moefangedi, le wena momamedi wa thuto ena, bo supa e le wena, bo supa hore ke wena o ka tshwanelang ba thuse. Ke sona seo Jesu a se rutang thutong ena. Ha re ka lebitso la ka, ke hore ha motho a etsa ho ya ka taelo ya Jesu Kriste, ya etsang jwalo ke ha hlile a amohela Jesu Kriste, mme jwale a etsa tshebeletso ya hae, a bolela hore o rata Jesu, empa ka mantswe a mang ha hona motho a ka reng o rata Jesu a sa tsotelle ba hlokang, a sa sena taba le batho ba imelwang, a sena taba le batho ba mathateng, a fika ebe o rata Jesu. Ha eyo ntho e jwang. Motho ya jwalo ha a bue nnete. O rata Jesu fela ka puo, mme lerato la hae le tshwanetse le bonahale ka tshebeletso. Mme ya ratang Jesu o hlile o rata Modimo ntate ka sebele. Mme seo re se bitswang ya moholo mmusong wa mahodimo ke ya ikobelang mosebetsi wa Morena Modimo, a o etsa ka lerato lohle le ka pelo ya hae yohle, a sa sheba moputso kapa ha ele le hona ho roriswa. Bane se thuto ya kajeno ke kopa e felle mona kajeno.
ke thuto ya 65. Kgotso ya Morena e be le wena. Ha re rapeleng. Ntate wa rona ka nnete re a leboha. E moholo ke mang? Re a leboha ka thuto ena. Etsa hore mmui le mo a le hona teng a utlwisise se wena o se romang mo rona ka motsotso ona. Hlonolofatsa ntate ka Jesu Kriste Morena le Mopholosi wa rona. Amen. Kgotso ya Morena Modimo e be le wena. Mme re tla o kopa hore o ko etse subscribe, o bule o ko ngole mane tlase mane, o ko etse di-comments tsa hao. Re ka e thabela haholo go utlwa hore na thuto ena o ntse e bona jwang. Kgotso ya Morena e be le wena. Kgotso.